Meghalaya pen lapen Assam angkangpi jasemet la West Karbi Anglong border along dak Tapat along alam ke Karbi Anglong angkangpi theklonglo. Halason thotsi pini apran kedam ta aphong aphong lo. Non Jirikindeng along ta apran kedam aphong aphong lo. Non ta ladak aphong aphong lo. Ladak Tapat along ta dak apran dam nanglo. Lake ilitum anokbepo Oriwel Timung pu alangli non ilitum along avetanglo. Pi apotlo pule labangso longle phelang alam ke ajoine pen. Tame labangso longle phelang alam ke pen jongsi non ta raire lang mane kevangji lang ta thibom lang lapusi sungbom lang. Non lang-ik tha lapuson aror achet lapuson kangbengsi alangtum komat aphan atehang abang komat aphan amek lapusi arong angkangpi kepho-etlo. Tame non itum ke mane aphan lakh kep kipi hala le akejok kali. Ilitum aphong aphong kachesong, aphong aphong ladak le memorandum kipi, aphong aphong border abang protect nangji pu ilitum kasarlang kehang kasarlang kachesong aphi tanta pini papleng thekthe, halabangso kepleng thekthe ajoksi pini ilitum angbong Oriwel Timung ta pini apran dam nangkok. Pini halabangso ilitum akemang ateng pen dak longle alam ke abang jokvan nangji, thirvet nangji pu ehem eri biri bithung abang thirvet nangji pu halabangso non kacharibom asorkar, Tuliram Ronghang akehai asorkar lapen Himanta Biswa Sarma asorkar alanglitum kethekthe lapen keklemkle ajoine si pini alanglitum areng hu kesonang lapen ilitum angbong Oriwel Timung ta apran dam nanglo bo lapen non ta jongsi jokji lang mane kevangji lang arni ta apran dambom lang. Lasi Karbi atum labangso longle alam ke pen apran dampiklo, pho ta phopiklo, chetong chetong pe therak therak nangpiklo, ivi ta bu nangpiklo, kepho kachetong nang kephodedet chikimodedet, lasi non abangke penap angkangpi Karbi atum ning isi ladak ke party alam ta ave, pirthe thang alam ta ave, Karbi si apran kedamlo apot penap ke Karbi Anglong angkangpi ke kachiningri. Nelitum kachiningri abangke penap Karbi Anglong angkangpi abangke ingkir nangji, halaso kangkir abang labangke ilitum kachikimo, lapen alangliphan akarjong aphan ingsam-et pen kapadolongji aphan lapen milur kekai lapen anparta me labangso sorkar atum aphong aphong border abang protect lo, non labangso kithi nang ke labangke chomang pen Karbi angbong kachi-un-e apot kali, la non kithi nang lake sorkar atum kethekthe amo kevangve apot. Thangbak be isi chidu chot, thangbak be tangka panglim chot, thangbak be la kaprek prek alam ke chepado chot, halabangso ajoine si pini jasemet pet labangso apran kedam nang. Apotsi penap ke Karbi Anglong angkangpi tame pini ke atok ano Karbi aputu aman ke hithi kulat Karbi pudet kalilo. Karbi Anglong kedo hithi kulat tame alang kachingkir-et pen labangso dak arat pen chingvai-et si labang itum abangke kapangdaklo, lasi penap angkangpi Karbi Anglong arat tame kangkir abangke kangkirji aphansi kachiningrilo, lapen halabangso kangkir abangke pini kithilot abangphu aphan, halabangso nokbepo aphan abang kapathe alangliphan man kipi lapen labangso abang ning kangsamse kacheplang lapen kachepaklang lapen anparta me longle phelang labangso give and take policy labangso border alam ke abangke tongsokot pen state government atum abangke ingsai vek nangji pu halabangso lamthe chepaklang, lasi ang Karbi Anglong angkangpi arat atum do-an atum sitame laso alam abang anuttin tame inut a Karbi pulote ardi pipo, inut a Karbi pulo tangte labangke alamthe abang ajor ta dengponpo lapen anparta me ingsamjet pen Dokmoka atum Dokmoka atum lamthe chepaklangpo, Diphu atum Diphu lamthe pacheklangpo, Phelangpi atum Phelangpi lamthe chepaklangpo, Dongka atum Dongka lamthe chepaklangpo. Komat atum si keja, komat atum si kapaphrang hala liko, Karbi atum paphrang lote hala abang si kenangpo. Lasi anuttin a Karbi atum ta labang ke nanglitum abang cheroktok pen dopo lapen arjappo lapen penap abangke kachikimo ningduk arni abang penap chepaklangpo pu hala abang si ning theklo.